Tere hommikust! Aitäh teille kõigile, kes te täna olete ühinenud Empowermenti kogemuslooga. Empowerment on ettevõte, kes investoritel ja ettevõtte juhtidel aitab nende strateegiat muuta tulemusteks, aidates juhil treenida oma meeskonda võitvaks, rakendades selle jaoks maailma parimaid siis juhtimiskunsti praktikaid ja teadmis. Täna on meie teemaks selline asi nagu, et kuidas komplekteerida ja treenida võitjate meeskonda ja ma olen kutsunud täna siin enda jaoks seda teemat lahti mõtestama Ivo Volkovi, kes on Merko ehitusgrupi juhatuse esimes, ütles ma jõuti. Merko ehitus. Merko ehitus, jah. Ja ma arvan, et sul on selline pikk ja hästi vahva teekond olnud, kuidas sa siia oled jõudnud ja võibolla hakkakski sellest, et sa räägi, et kuidas sa oled läbi missuguste nagu ütleme siis elu nagu käikude jõudnudki siis Merko konserni juhi kohale. Tervist ja aitäh Andres kutsumast. Et kõik ausalt ära rääkida, siis ilmselt pean alustama sellest, et kunagi julgesin vastu võtta otsuse, et minna kenast maakohast kooli, reaalgümnaasiumisse, Nõo reaalgümnaasiumisse, mis oli üle 100 kilometri kodust kaugemal. Mm-hmm. Ilmselt olin ma siis 15. Et see oli selline esimene kord, kui ma niimoodi tõsiselt mugavustsoonist välja ronisin. Mm-hmm. Sealt on see asi siis edasi läinud. Ülikool ja kõik muu. Siis professionaalselt ma arvan, et ma olen nagu üles kasvanud, võiks öelda, tööstuses tegelikult. Mm-hmm. Ei ole üldse mitte ehitaja ega kinnisvararendaja, aga tööstuses üles kasvanud. Metallitööstuses, elektroonikatööstuses. Ja nüüd enne Merkot 8 aastat kuskil autotööstuses. Mm-hmm. Ja autotööstus on selline võrdlemisi sportlik ala, kus on marginaalid on õhukesed ja konkurents on kõva. Ja autotööstuseks oli siis PKC Grupp, mm-hmm. mille siis Euroopa Lõuna-Ameerika peakontor on siiamaani Tallinnas. Aga tollel ajal, kui mina PKC Gruppi tulin, oli Eestis veel 2 tehast ja olin vastutav kogu Põhja-Euroopa tegevuste eest. Eestis 2 tehast, üks oli Venemaal ja siis Leedu valdöövõitja. Ja PKC Grupis sai töötatud, nagu ma ütlesin, 8 aastat, millest siis oli selline natukene üle kahe aastane projekt oli Brasiilias ja pärast seda olin vastutav siis Gruppi Euroopa ja Lõuna-Ameerika tehaste eest, operatsioonide eest. Mm-hmm. Ja ühel hetkel see kõik oli äärmiselt põnev. Aga ühel hetkel, kui lapsed kasvavad, tahaks rohkem aega kodus olla ja tuli põnev pakkumine Merkost. Ja siin ma nüüd olen Merkos. Mm-hmm. 4 aastat tehtud ja 5. läheb. Mm-hmm. Ja teine kuu sa oled siis teist uues rollis? Jaa, uuest aastast, kuna meil Andres Trink, meie CEO, perepondlikel põhjustel kolis ära Berliini ja ütles, et tema poole teraga oma tööd enam teha. Ei taha ja pole aus, et sellisel moel, et kaugelt juhtida, siis jäi tema koht vabaks ja kuidagi nii juhtus, et omanikud usaldasid mulle selle nüüd nii-öelda gruppi, aga ettevõtte, siis päris ettevõtte juhtimise. Mm-hmm. Hästi huvitav. Mind alati huvitab just see pool, et inimesed tulevad uutesse rollidesse ja just juht tuleb tihti peale rolli aina ja noh, ega kui juht hakkab juhtima, siis on ju see asja, et algselt on omanik, noh, et Toomas Annus nägi 2 ehitusbrigaadi, mõtles, et vau, et hakkab maju ehitama ja siis ühel hetkel avastas seda pidi, et muuta see nii nagu peatöövõtu ettevõtteks ja sai Eestis kõige efektiivsemaks ja tõhusamaks peatöövõtu ettevõtteks. On ju. Siis vaatas seda pidi, et vau, et kõige parem tuleviku ennustamine on ise seda kujundada, et hakkas ise ka siis kinnisvaraarendajaks, ehk ütleme, et ise endale tööd välja mõtlema ja sealt kasvas siis see kinnisvarakonsern ja siis Andres Trink nagu kasutas selle siis nagu suuremaks, ütleme, üle maade. Et see on selline vahva asi, et juht alati tuleb mingi visiooniga, mingi uue kasvuga, et mis on sellised sinu jaoks nagu 2 või 3 esimest asja, millega sa hakkad tegelema, kui sa uud ettevõttes tuled juhina, et esiteks mõista, et mis on see jälg, mida ma tahaks jätta ja teine asja, et kuidas hakata siis sinna pool liikuma? Samm number 1 on minu jaoks vähemalt, et istu maha ja katsu aru saada, kuhu sa sattunud oled. Mm-hmm.
et mis ümberringi toimub, mis ettevõttes on, kuidas ettevõtte läinud on, mida ettevõtte ja ettevõtte ei ole mitte, lõpuks ei ole olemas ettevõtted, kui sellist on olemas ettevõtte, mille sees töötavad inimesed. Ettevõtted on tehtud inimestest. Juhid juhivad, eks ole, näitavad suunda ja siis sul erinevad ettevõtetes, eks ole, kes sul seal siis päris nii-öelda eesliinil neid samme ettevõtavad, mida on vaja, et jõuda siis soovitud tulemuseni. Aga esimene samm on ikkagi, et katsu aru saada, millest jut käib. Ja mis on siis tugevused ja nõrkused ja kuhu minna tahetakse. Et muidugi oluline vahe on see, et kas sa satud keskkonda, kuhu siit pannakse, kui kuhu sa satud, ütleme, pannakse, ise lähed, ronid, mida iganes. Kas see on vaja asi, mida vaja ümber pöörata, 180 graadi, näiteks tuleb välja, et põleb või paat lekib kõvasti või numbrid on kole punased. Hoopis teine lugu on see, et kui sa satud keskkonda, mis sõidab päris hästi ja toimetab päris hästi. Et need on täiesti erinevad juhtumid ja vastavad sellele rollile, tähendab sellele tööle, kuhu sa satud, pead sa ka oma rolli võtma ja vastavalt sellele ka käituma. Sest loomulikult võib olla ka, et mis jälge endast jätta, nagu sa küsisid. Et aga alati polegi vaja jälge jätta. Et vaata, mis toimub. Mis sa arvad, kumb on isenest nagu suurem väljakutse juhi jaoks? Et üks on see, et tõesti, et ettevõtte on punas, tuleb pöörata. Aga teine situatsioon, et ettevõttel läheb hästi. Et kummas on uuel juhil nagu keerulisem positsioonid olla? Mina saan rääkida enda seisukohast ja täiesti selgelt on keerulisem see teine olukord, kus sa satud ettevõttesse, mille läheb hästi. Näiteks sattusin mina Merkosse ja Merkol Eestis pat kurta. Ka sellel hetkel, kui sattusin, ei olnud midagi halvasti ja ei ole ka meil täna mitte midagi halvasti. Ja selles rollis ennast mõtestada, leida see miski üles, mida edasi nügida, on keerulisem, sest sul ei ole ilmselgelt, kuidas öelda, siis valdkondi, mida hakata hooga, siis käisid üles käärida ja ründama hakata. Nii eelmise kohtumist sa tõstetest ühe huvitava nagu küsimuse, et sa siis küsisid mult, et ma ütlesin võibolla, et tavaliselt kui inimene küsib mult, et siis ta on ise mõelnud sellele, et sa küsisid, et millest on tulnud selline asja, et nii hästi edukad organisatsioonid ja tihti peal ka hästi edukad riigid, et on toiminud ja ühel hetkel kukuvad kokku. Nii ongi, kukuvad ja seda juhtub sageli ja hiiglama põnev, kas pole. On küll, jah. ja küsimus ongi, et ja need asjad läbi mõelda, ma arvan, et eriti kui sul juhtub minema üle keskmise hästi. Et see on nagu koht, kus väga põhjalikult oleks selle peale ja sul on enamasti ka aega selle peale mõelda, et mis see on. Et me mõlemad oleme purjetajad ja ka paraleel, eks ole, et nii kaua kui nüüd sa sõidad oma fliidis, sõidad keskel või tagaotsas, on väga lihtne ette poole ronida, sellepärast, et sa näed, mis sul platsi peal toimub, aha, seal läks niimoodi, väga vastavad sellele, kas ronin sinna või roni sinna. Aga sul on hoopis teine lugu, see, et kui sa sõidad juba fliidis kõige ees, sul ei ole kuskilt kopeerida, sul ei ole spikerdada, sa pead ise oma peas suutma välja mõelda, kuhu suunda ma nüüd lähen, ilma, et ja sa oled samas teistele kogu aeg märklauaks. Et see on nagu, see ongi hiiglama panev. Ma just täna tööle sõites mõtlesin või siia sõites mõtlesin seda pidi, et Eestis on nagu kaks suurt nagu ehituskonsorni, mis kogu aeg jäävad kõrva, et vabandan siin võibolla teiste ehitusettevõtete ees, et on Nordeco ja Merko, et Merkos näed, et on aastast kasum ja ütleme Nordeco nii hästi ei lähe, et mille siis nagu vahe on? Ei oska öelda, et seda ilmselt peavad oskama Nordeconi elu kommenteerivad Nordeconi inimesed, et me keskendume ikkagi sellele, et ise oma muresid muretseda ja vaadata, kuidas me täna, homme oleksime paremad kui täna ja ülehomme veel paremad kui homme. Sa täna tõid mulle ühe vahva asja, et ütlesid mulle, näitad ka seda, aga see oli üks asi, millega sa Merko Eestis hakkasid pihta, et saada just meeskond nagu ühel lehele. Jah, et kui mina Merkosse tulin, eks ma võibolla ka jälle pisut egoistlikult, et ise paremini aru saada, küsisin ja üritasin aru saada, et kes me siuksed oleme, mida me teeme, miks me eksisteerime ja mis meid seob.
Et ja sellest sai siis seda pidi arutades meeskonnaga. Tundus, et on hea mõte. Ja meil oli ka käimas oli juhtkonna koolitus, mis oli juba alustatud enne mind. Tundus nagu hea mõte, et korra maha istuda ja üksteisel otsa vaadata ja siis läbi vaielda, et aga arutada, vaielda, vahel ka kakelda, kui vaja. Et kes me siuksed oleme, miks me eksisteerime, mida me teeme ja kuidas me toimetame. Loomulikult oli meil kuskil varemasemalt, oli juba üht-teist oli ära defineeritud, näiteks väärtused, aga et kogu oma olemuse kirjeldused siis tolm maha pühkida, läbi mõelda, läbi raputada, uuesti üles vuntsida ja siis selle järgi elada. Ja meie lõppsoov oli see, et oleks midagi sellist, mis on lihtsalt kaasavõetav ja mul on olemas oma šabloon oma enda otsuste ja tegevuste jaoks. Okei, aga isenest, kas ma võin nagu selle siis ümbersõnast seda pidi, et tegelikult te istusite maha ja arutasite läbi, et mis on see mäng, mida tahate võita? Täpselt nii. Kuidas võita ja mida te selleks teete? Täpselt nii. Miks meie Merko, miks, mida, kuidas? Täpselt need samad. Ja meil ei olnud muide isegi ühtegi konsultanti kõrval. Ja see teeb mulle eriliselt head meelt on see, et me täiesti ise enda tarkuses suutsime ta oma suured ja laiad mõtted, mis meil oli. Meil oli palju iteratsioone läbi osakondade ja juhtkonna kõige. Et käisime läbi ja suutsime selle siis niimoodi tõmmata kokku, redutseerida paariks lihtsaks lauseks, et kes me sellised oleme. Selles mõttes on hästi vahva, et tihti peal lähedki organisatsiooni sisse ja esitadki suukse vahva küsimus, et mis on see mäng, mida võita. Ja ma olin väga tihti peal imestanud, et kui inimesed hakkavad kohe rääkima, et mis tööd nad teevad. Ma küsin, et mis on see mäng, mida te võidate. Ja eelmine aasta tehti isenest üks hästi huvitav uuring, uuriti rohkem kui 15 000 nagu ettevõtet ja esitati küsimus, mis on ettevõtte eesmärk. Ja tuli välja, et 4% ettevõtte inimestest teab, et mis on see mäng, mida tahetakse võita. Ja juhul, kui inimesed ei tea ja ei ole innustunud sellest, siis nad, ütleme, kogu aeg leiavad endal sellist asja, et põhjuseid, miks midagi ei saa või kuidas mitte joonduda. Aga võibolla see oligi see esimene nagu võibolla kaasvõtmine tänasest, et kui hakata ehitama oma unistuste meeskonda või võitvat meeskonda, siis tulebki olust sellest, et defineerida ära väga selgelt siis võit ja kuidas me selle võidu nimel peame koos käituma. Just, täiesti nõus. Ja siin ise endale on hea silma peal hoida ja ma ei räägi nüüd loomulikult mina, Ivo, eks ole, näiteks hoian ise endal, hoian silma peal, aga kõik meie meeskonna liikmed ja meeskonnana, et see ei ole nagu egotrip, et ta ei tohi olla, et üks mees tuli ja ütles, et see on ikkagi ainult töötab siis, kui ta on meeskonnas läbi räägitud ja kokkulepitud, ainult siis ta hakkab tööle. Ja see peab olema lihtne. Oskad sa tuua mõne hea näite, see elulise näite, et vau, et kuidas see nagu väga, väga lihtne, just kui väga lihtne töövahend on nagu töödad ja aitad sind? Ma arvan, et see vahend on vähemalt minul ja ma usun, et ka meie meeskonnal, või kui see ei ole midagi sellist, et okei, ta on meil kontoriruumides laua peale siin ja seal, aga ta ei ole meil midagi, mida me igapäev nagu piiblilaadselt deklameeriksime ja loeksime. Aga ta on meil kupli all kogu aeg. Näiteks, kui me teeme minu pärast ehituspakkumisi, et me peame tegema oma ehituspakkumise sellise, meie klient jääb rahule, meie inimesed jäävad rahule, meie aktsionärid jäävad rahule, ja nii ta ongi, eks ole. Meil on ka neljas jalg on, eks ole, ühiskonda, aga ühiskonda me lõpuks ehitajatena üks kõik, mis me teeme, et ja näli selle kohta, eks ole, et kui arstide äpardused maetakse maha, siis arhitektide ehitajate äpardused teevad kõigil aastateks näha. Et nii ta ongi, eks ole, et ühiskonna poole me sellel hetkel võime ära unustada, aga siiski ta peab olema sobiv kõigele sellele kolmele või neljale jalale toetuma ja meie šabloonist läbi mahtuma. Me ei saa minna tegema pakkumist niimoodi, et me teeme kliendile liiga. Me ei saa minna tegema pakkumist niimoodi, et meie meeskonnad jäävad nälga, et nad ei saa oma elatist teenitud. Ja me ei saa teha pakkumist selliselt, et meie omanikud jäävad nälga, sest me oleme andnud ka, omanikud on meie kätte oma raha usaldanud ja selle rahaga sõidame.
ja omanikel on ootus, et see raha, et ettevõtte kasvaks, et ettevõtte oleks jätkusuutlik, et selleks peab ka kasumit teenima. Mm-hmm. No eelmisel korral, kui me nagu rääkisime, et vau, et kummad on nagu eespool, kas eesmärgid või väärtused, siis sa just tõid näite Jim Collinsist, et sinu jaoks on just see oluline see nagu väärtuste pool, et kui on sul õiged inimesed bussis, et noh, siis sa hakata ka parem nagu suunda määratlema. Täiesti nõus ja nii ta ongi, et ja eriti kui see on teenuseäri, eks ole, mm-hmm. Merkoäri kaks jalga meil, üks on mm-hmm. ehitusteenuseäri, mis tegelikult on inimeste mõttes ja tegevuste mm-hmm. mõttes on kindlasti suurem ja siis on kinnisvaraarendusäri, mis on raha mahukam, eks ole, aga seal on, nad on nii naljaks kui see ka pole, minu jaoks nad on täiesti erinevad ärid, nad puutuvad kokku, aga äride mõistes on ja äri edutegurid on erinevad. Mm-hmm. Teenuseäris on ikkagi selle täpselt nii hea kui sinu viimane töö või sinu viimane teenus. Kui see ikkagi kliendiga inetult käitud, siis see klient su juurde kunagi tagasi ei tule või vähe sellest ütleb, et ärge sõbrad sinna ettevõttesse küll minge, no siis sul on ikkagi teenust on aru keruline müüja pärast seda. Mm-hmm. Mm-hmm. Veel edasi nüüd võtta see sama asja, et sa ütlesid, et on eesmärgid, see on väärtused ja see on nagu selle järgi nagu inimesed. Et sa rääkisid mulle vahva loo sellest, et kui praegu Merkos läheb hästi ja see on kogu aeg on nagu küsimus, et hoida üleval sellist produktiivset paranoiat, et otsida kohti, et kus saaks veel olla parem, otsida kohti, kuhu areneda, siis sa rääkisid mulle Brasiilia loa, et kus olid tugevalt punases, et võibolla sa räägid siin, et mis seal Brasiilias oli, toimus ja kuidas sa selle vajaliku muutuse nagu suutsid ellu viia? Jah, tõesti, et see jääb siis nii-öelda, eelmisse ellu ehk, et minu PKC gruppi aegadesse, kus tõsi, et Brasiilia siis eraldi üksusena oli võrdlemisi punases ja oli juba mõnda aega punases ja pörsiettevõttena tollel ajal Helsingi pörsiettevõttel meie CEO oli juba päris, oli juba kuidas öelda kurb iga kvartal teatada, et mujal maailmas teeniti raha, aga näe Brasiilias põles ära Lõuna-Ameerikas. Ja see peale siis ettevõttest otsiti inimest, kes oleks valmis minema ja vaatama nii-öelda peakorteri poolt, eks see mure on ju ka Euroopa poole peal suurem, et mis seal siis toimub. Pakkumine kuidagi maandus minu laual ja mõtlesin, et lähen ja vaatan, et kuidas ma suudan kasulik olla. Ja tõsi ta oligi, et Brasiilia üksus oli ennem eelnevalt, tal juhtus kuskil kahe aasta jooksul, kui see asi läks käest ära, 10 aastat oli näidanud väga ilusaid numbrid. Täpselt samamoodi, et nagu mulle meeldib öelda, et pole destruktiivsemat olukorda kui seda, et ettevõttel läheb väga hästi ja pikalt läheb hästi, uinutub. Ja nii oligi. Ja mida ma siis tegin? Noh, long story short on see, et 2 aastaga sai, kui ma läksin Brasiiliasse, oli meil organisatsioon 3 tehast ja 2500 inimest. Tagasi tulin oli 2 tehast ja 1500 inimest, mm-hmm. aga numbrid kenasti musta värvi, mitte enam punased. Mm-hmm. Ja milles oli trikk ja saladus on selles, et ega saladust väga ei olegi. Et tippjuhtkond ja ma pean silmas päris tippjuhtkond, kes oligi nautinud 10 aastat ilusat aega, 2 aastat oli kehvasti läinud, ei leidnud endas enam seda jõudu või soovi või isegi ei olnud uskumist, et nüüd on vaja teha teistmoodi, sest olukord ümberringi on muutunud. No, mis seal täna hommikul ka ma mõtlesin välja, mis seal siis see suur võti oli. Võti oli see, et olime jäänud ka ühes linnas ametiühingute pantvangi. Kui meil ennem ametiühingud ei kiusanud meid, siis Ladina-Ameerikas ametiühingute jõud ja moodus, kui sa kuidagi inimestega piisavalt hästi ei toimeta, siis tulevad sulle ka väga koledal kombel kallale. Ja seadused sind ei aita, mis tähendab seda, et sa pead sisuliselt, sa pead sõtta minema. Mm-hmm. Ja sinna sõtta minekusse kahtlus oligi siis tegelikult ühes-kahes inimeses, veel kord organisatsioon oli 2500 inimest ja kui need inimesed siis saatsime ära ettevõttest, siis ülejäänud juhtkond ka, kes seal oli, tegelikult oli -2 inimest ja +3 inimest tippjuhtkonna tasemel ja aastaga tulid juba suured muutused ja 2 aastaga oli sisuliselt keeratud, sai asjad ära tehtud. Ja mis on minu jaoks ka kõige suurem õppimine sellest on see, et kui olukord on halb, siis tegelikult inimesed saavad sellest aru, et olukord on halb. Mm-hmm. Matemaatikat nii palju oskavad kõik inimesed, et aru saada, et kui numbrid on punased, siis on see kehvasti. Saavad ka aru, kus kohast ta punaseks läheb.
Nüüd on küsimus, et kas siis juhtkonnast ja juhtoinnad, kes seal ees on, mis samme nad astuvad ja mida nad ette võtavad. Ja kui juhtoinnad astuvad õigeid samme enesekindlalt ja räägivad ausalt, siis tuleb rahvas kaasa. Tulevad need samad inimesed, kes muidu teises olukorras võib-olla ise ei julge seda sammu astuda, aga kui nende ees tehakse see ära, öeldakse, et nii sõbrad nüüd lähme, siis see mõistmine ei ole üldse keeruline mitte. Et mind on ka nagu mitmeid kordi nagu just pannudki selline nagu asi mõtlema, et kui organisatsioonis on nagu probleem, siis ära vaata kaugemale kui juhtmeeskonna looda. Ma olen täiesti nõus. Ja et kui saad seal nagu hoiakud korda ja õiged inimesed looda, siis nagu see võimendub kogu organisatsioon. Absoluutselt. See võib kaasa tuua küll, et loomulikult, et sõltub sellest, kes kuuleb ja mida arvab, eks ole, et okei, et kui oli 2500 inimest ja 1500, nüüd 1000 inimest saadeti minema. Jah, saatsimegi. Aga me saatsime, arvan, need inimesed saatsime minema ka veel negatiivse äriga kliendid, kes ei soovinud mitte suugi, kuidas öelda siis, tasuda meile seda hinda, mis oli aus. Ma olen täiesti veendunud, et seal oli küsimus, oli ka gamblingus sellepärast, et seda hinda, milliseks lepingud olid muutunud või ütleme ka meie võimetust olel ajal läbi rääkida õigel ajal, ei saanud need kliendid ka paremat hinda kuskilt mujalt. Aga siis kui asi ei klapi, siis tulebki laiali minna. Ja need 1000 inimest, kelle me ära saatsime, nad kindlasti sattusid tööle parematesse kohtadesse, kus neid oli vaja ja kus oli ka võimelised, olid ettevõtted neile maksma korralikku töötasu. Okei, okay. Selles mõttes vahva, et esimene sammas, nii nagu sa ütlesid, siis et võitvale meeskonna on see, et peab olema eesmärk selge, see peab ambitsiooneks olema, see peab olema hästi kommunikeeritud, selle taga peavad olema õiged hoiakud ja teine pool, mis sa siis ütlesid, et siis ongi nii, et juhtmeeskond komplekteerida just vastu seda pilti, et siis asja hakkab nagu liikuma. Üks oli veel huvitav asi, mis sa nagu ütlesid, et see on sinu üks selline nagu põhiprintsiip või põhimõte on, et kui sa oled inimese nagu tööle võtnud, et kuidas sa siis edasi toimetad? Jah, et kui inimene on tööle võetud, siis ma võtsin selle inimese ju tööle, palkasin ta ju põhjusega. Ilmselt oli põhjuseks seda, et oskab oma, on ta oma valdkonnas hea. Ja kui see inimene on tööle võetud, kes on oma valdkonnas hea, see minu suur soov, on, et ta toimetaks oma valdkonnas ja ma soovin ja ma loodan, et inimesed, kellega me koos töötame, et ma lasen tal tööd teha. Sa võtsid või ütled teisele või ütlen ise endale, sa võtsid tööle tubli inimese, sellepärast, et ta on oma valdkonnas targem kui mina. No siis ei ole ju, mina ei lähe ja ei hakka tal ütlema, kuidas tema oma tööd teeb. Ma pigem arutan, et mis head nõuta mulle annab ja kuidas me kokku klapitame oma teadmised, ja kuidas me siis selle kokkusupi kokku keedame tema vaatenurgast tema sisenditega. Kuidas see nagu siis meeskondad, sa ütlesid väga ilusa välja, ütlesid, et kokku keedame, et missugust on sinu nagu meeskonnarituaalid või kuidas sa oma meeskondad treenid siis nädalasse või kuus kuusse? Mulle meeldib see kerge kaos. Et ma ei ole tulles ka suurematest organisatsioonidest, mis on võrdlemisi hierarhilised ja ka struktureeritud. Siis nüüd ja käe südamele panen, ütlen, et ma arvasin, et nii ongi kõige parem. Nüüd töötades märksa väiksemas ettevõttes tundub mulle, et selline kerge kontrollitud kaos ja mitte liiga täpne joonte vedamine meeldib mulle rohkem. Oleks sa mu käest 5 aastat tagasi küsinud, mis ma arvan, ma võib-olla vastaksin sulle teistmoodi. Täna olles töötanud teises organisatsioonis ja näinud võlusid ja valusid erinevates organisatsioonides, usun, et selline rakukestes töötamine, kus inimesed töötavad koos ühe eesmärgi nimel. Ja loomulikult igal ühel on oma jämedam valdkond, mida ta teab paremini ja nii edasi, aga et rakukesed, mis koos töötavad ja katavad ära terve tüki, et selles on tegelik jõud. Üle kate minu pärast üksteise käest küsimuste küsimine ja samas ka aktsepteerimine, üks iga ühe aktsepteerimine. On sul selliseks nagu sünkroniseerimiseks või noh, et seal vahe peab ju mingi suhtlus käima, on ju, noh, mõnikord nimetaks seda infovahetuseks, mõned nimetavad kommunikatsiooniks, mõned nimetavad seda noh, koosolekuteks, on ju, et on sul mingisugused endal suksed ütleme, mehanismid või tööriistad või no, sagedused, millega sa midagi teed? Mõned, jah, et üritan
jälle suuremat ettevõtete najalt, kus koosolekuid, mida suurem on ettevõtte, seda rohkem kipub olema koosolekuid ja midagi pole parata, ühel hetkel efektiivsus kaob. Mm-hmm. Ehk et ikkagi hoida igasugu regulaarsed koosolekud miinimumini. Mm-hmm. Loomulikult me korjame ka Merkos kord kuus võtame suure juhtrühma kokku, mm-hmm. räägime läbi, kes mida teinud on, millised on meie valud, millised võlud. Mm-hmm. Kord kvartalis jagame kogu inimestele, Merkos on kõigile inimestele Teamsi koosolek, mm-hmm. kus meil on ikkagi, kui meil on maja peal 250 arvutit, siis meil on 150 ühendust on Teamsis olemas sellel ajal, mille ole mul on väga hea meel, mm-hmm. kus me räägime tunni aja jooksul läbi, kuidas ettevõttel on läinud, kuidas kontsernil, mm-hmm. Eestis just, kuidas kontsernil on läinud, kuidas ettevõttel on läinud. Mm-hmm. Ja oma meeskonnaga tahan uskuda, et ma räägin piisavalt tihti, aga mul on igaks juhuks on pandud üle kahe nädala one-to-one, mm-hmm. koosolekud, mida mm-hmm. vajadusel saab alati ära jätta, mm-hmm. aga need on kalendrisse risti jalgu pandud, mm-hmm. et sa pead sellega tegelema ja enamasti on ikkagi hea korra maha istuda. On see struktuur ühe inimesega on ühesugune, teise inimesega on teistsugune. Oluline on see, et ta on meile kasulik mõlemale. Mm-hmm. Kas te mõõdate nagu ka seda pidi, et seal kohtumise lõpus, et mina näiteks oma meeskonna liikmetega alati esitan küsimuse, et hinda 10 palli skaalal, kui väärtuslik see oli, mis oli kõige väärtuslikum, mis sa kaasavad ja mis ma pean järgmine kord tegema teistmoodi, et sul oleks väärtus kasvaks. Et tõsi ta on, et mina nii struktuurselt ei ole teinud, küll aga ma olen alati küsinud, et kuidas ma saan kasulik olla. Okay. See on hea. Aga see on üks huvitav asi, et me ise kui treenime ja aitame nagu meeskondi kasvada, sest me täpselt jälgimegi seda kolme sammu, et selgus eesmärkides, nii nagu me rääkisime, selgus rollides, et iga inimene teab, et mis on tema vastutus ja et õiged inimesed on õigetes rollides ja kolmas pool on siis, et kuidas me niimoodi oma vahel suhtleme süsteemselt ja regulaarselt selle jaoks, et asjad nagu toimeksid selles mõttes. Ja teine oluline asi, mis ka tihti peale soovitan juhil nagu vaadata, on selline asi, et täiesti möötagi, et juhul kui inimesel kulub üle 20% ajast koosolekutele, siis eelmisel sajandil Peter Drucker ütles selle kohta, et siis pidi organisatsioon tõeliselt haige olema. Ei, olen täiesti nõus ja see on asi, mida juhina ja tegelikult iga juht või iga inimene, iga spetsialist, kes ükskõik millise koosoleku kutsu kellelegi paneb, et selle peale mõelda. See ei tähenda seda, et ei tohiks panna koosolekut. Mm-hmm. Absoluutselt see on vajalik ja ma arvan, et kommunikatsiooni kui sellist ettevõtte sees ei ole kunagi liiga palju. Mm-hmm. Et see on asi, et alati me saame paremini üksteisele selgitada, mida me teeme, kuidas me teeme. See on lõpmatult parandatav protsess. Mm-hmm. Aga tõesti, et struktuurselt, jah, ma kutsun kokku 5 inimest. Mm-hmm. Tunniks, pooleks tunniks, kas või pooleteiseks tunniks, juba esimene suur küsimuse mm-hmm. koht. Et äkki ma saan ikkagi poole tunniga hakkama, mm-hmm. et ta ei läheks ära laadaks. Mm-hmm. Sest meil on kõigil on keskelt läbi 8 tundi päevas aega mm-hmm. ja see on väga väärtuslik aeg. Ja seda on parem hästi kulutada. Jah, et juhul kui inimesed, ütleme, istuvad koosolekut, selle ajal nad ju tööd ei tee. Väärtust nad loovad siis, kui nad rakendavad oma seda kompetentsi, teadmist ja potentsiaali väärtus loovad. Sõltuvalt koosolekust. Vahel on ka ühist, vahel luuakse väga palju väärtust ka koosolekul, kus inimesed kokku tulevad. Ja eriti kui see on selline heas mõttes nõupidamine. Mm-hmm. Sest lõppude lõpuks ega meie Merkogi ei kasvanud kuskilt mõjalt välja kui ühistööst ja ühistöö ei ole ka jälle midagi muud kui koosolek, jälle koosveedetud aeg. Et mis me oleme soovitanud tihti peale juhtidele, et kui nüüd hakata meeskonda teadlikult treenima, et esimene asi ongi ehitada, nagu et püüda aru saada, et kus kohas ma meeskonnaga olen. Et täna hommikul sa tulid, ütlesid, vau, et eelmine kord ma mõtsin power score ja siis ütlesid, et vau, et see oli see, kuidas mina hindasin, aga tegelikult ma peaks oma meeskonnalt küsima. Ja nüüd meil on nagu võimalus, et teil tuleb ekraanile, tuleb juhend, kuidas te saate ise oma meeskonna kohta power score'i mõõta. Ja seal on siis see asi, et te näete QR-koodid, teil esitakse 3 küsimust ja püüdke mõtestada enda organisatsiooni arengut ja vastused arengut vastata siis 3 väga lihtsale küsimusele, et kas meil on õiged prioriteedid ja kõik saavad nendest ühtemoodi aru. Et Ivo tegi selle jaoks tegi bukleti. Kas meie tegime, ise meeskonnaga. Vabandan.
kas meil on õigete prioriteetide seotud õiged inimesed? Ja kolmas küsimus on ju hästi lihtne, et kas meil õiged inimesed õigete inimestega saavad süsteemselt ja järjepidevalt kokku ja on pühendunud ettevõtte visioonile. Ja kui need asjad on nagu toimivad, siis ütleme, et te saate 10-palli skaalal ennast hinnata. Ja kui te leiate, et mis on kõige madalam asi, siis soovitus on see, et võtke see kõige madalam tegur ette ja püüdke sellest saada 30 päevaga läbimurre. Ja kui te vaikselt hakkate liikuma päevalt päevale sellele nii nimetatud tõstma, ütleme, astmeid, siis vaikselt hakkab see üldine teadmus ja üldine meeskonna vorm nagu paranema. Aga kui ma küsisin sinult sellise küsimuse, et vau, et kas teil on õiged prioriteedid ja kõik saavad ühtemoodi aru, et mis inde sa nagu panid? Ma olin päris kõrge inde. Me väetame, arutasime, et aga ma ütlesin, 8-9 julgen ära panna küll. Ja see on tegelikult väga hea küsimus, et mis ma täna hommikul siia sõites ütlesin, et aga pagan küll, et see on ainult minu arvamus. Ja tegelikult minu arvamus on kindlasti väga oluline ja väga hea ja kõike puha. Aga mis tegelikult loeb on see, et mida siis meeskond arvab. Need samad meie inimesed, kes on, et see on ikkagi meeskonna arvamus peab olema. Ja jälle, kuidas me selle meeskonna arvamuse teada saame, ega teistmoodi saa, kui lähed ja küsid. Kui sa praegu nüüd mõtled, et sul on 8-9, nagu see selgus prioriteetid, siis või õiged prioriteetid, et mis on see asi, et mis sa ise tunned, et mis oleks see esimene samm, mida oleks vaja teha selle jaoks, et sa järgmine korda annaksid 10 punkti? Tead, ma arvan, et ma ei ole kindel, et ma üldse tahan, et see oleks 10. Sellepärast, et ettevõttes peab siiski olema ka igas organisatsioonis kahtlust. Me kõik peame tervelt kahtlema selles, mida me teeme ja kas meie eesmärgid on õiged. Ja nii kui ma esitan endale kahtluse, siis enam 10, isegi kui ma arvan, et ta on 10, siis ta tegelikult enam ei ole 10. Ka väga huvitamata. Aga seda, et ta on selgelt, ütleme seal, ma ei tea, 7 ja kõrgemal, et see tunne, et püüelda meeskonnaga selle poole, et jah, me tõesti arvame niimoodi. Ja küsimus on ka selles, et kui suur on su meeskond. Kui sul on 3 inimest, on see märksa lihtsam kokku leppida. Kui sul on 30, on juba raskem ja kui on 300, on see selgelt juba veel keerulisem. Ehk et ka küsimus on ka võibolla eesmärgi sõnastamises ja kui täpselt, eks mõtiskledes ka selle peale, et kui tahad minna kiiresti, mine üksi, kui tahad jõuda kaugele, mine sõpradega. Aga ilmselt lähed aeglasemalt. Jah, et ühtepidi läheb aeglasemalt, teistpidi jälle vaata on seda pidi, et eile just arutasin ühe oma kolleegiga, et ta tõi ühes teises ettevõttes näite, et vaata, kui näed suusatamist või jalgrattasõitu, siis näed, et kui järsku grupp saab kokku, siis gruppi kiirus on sellest üksik sõitest 10-15% suurem. Aga noh, seal tekib mingisugune sünergia sees. Ja noh, teine teema on just see sama, mis sa ütlesid, et jah, et kui on väike organisatsioon ja suur organisatsioon, siis selle niimoodi eesmärkide sõnastamine ja joondamine, jah, see võtab aega, on ju. Eriti siis, kui püütakse ülevalt alla suruda, aga võibolla on hoopis mõteka mõtesta seda pidi, et kui on avatlev eesmärk, siis inimesed ise joonduvad selle peale ja pakuvad ise välja ja endale nagu eesmärk. Ja nii ongi, et see eesmärk peab olema arusaadav, smart peab olema eesmärk, eks ole, aga ükskõik, kui äkiline eesmärk on juhtvainastel ees, ehk et kui äge ja ilus ja tark ta on, aga kui seda ei suudeta maha müüa organisatsiooni sees ja organisatsioon ei tule sellele järgi, siis on ta lihtsalt soovmõtlemine. Aga kuidas see ütleme, et saada nagu seda pidi, et organisatsioon tuleb järgi, sest noh, ütleme, et iga eesmärk on ju tegelikult muutus, uus olukord. Noh, ma tean, et eelmine sajand oli terve koolkond, oli muutuste juhtimine, kes alustasid pihta sellest, et inimestel muutuse meeldi. Ma olen natuke teises koolkonnast, ma ütlen, et inimestel muutus meeldib, et ma ei ole näinud ühtegi inimest, kes ei taha homme elada paremini kui täna. Just. On nii. Ja tegelikult ma arvan, et see, mis sa välja tood, on nii lihtne või keeruline see ongi, et paku inimestele arengu võimalust ja et see sama, kui inimesed usuvad, et homme on parem kui täna, siis nad seda teevadki. Ja küsimus on see, et sageli jah, kui keegi võib tunda, et täna juba ongi piisavalt hästi, et miks ma pean midagi tegema. Ja see on ka loomulik, inimesi on ka alati.
aga siis võib-olla sa ei peaks seda inimest panema mingit gruppi vedama. Las ta olla gruppi liige. Ega lõppkokkuvõttes sul on gruppi vedamiseks, on sul on grupp 5 või 7 inimesest, ikka leiad kellegi, kes ütleb, et sõbrad tõstab lipu üles ja ütleb, et sõbrad lähme. Mm-hmm. Inimesed, kui ta teeb seda veenvalt ja see on mõistlik, inimesed saavad aru, et tegelikult nii ongi parem, tulevad kaasa. Mm-hmm. Okei. Okay. See oli väga hea mõte just, et inimesed peavad mõistma, et miks on ettevõttele kasulik ja kuidas on mulle kasulik, et siis nad tulevadki. Ainult nii tulevadki inimesed kaasa, sellepärast, et väga tore, aga kui Andres ütleb, et mulle on jube kasulik ja see mulle kuidagi, Andres ütleb, et see mulle on kasulik ja tule teeme nii, aga see mind kuidagi ei kõneta, siis ma istun siin samas edasi. Okei. Okay. Teine asja, et kui me nagu, ma küsisin sult seda pidi, et vau, et meil on õigete eesmärkidega seotud õiged inimesed või õigete prioriteetidega seotud õiged inimesed, mitu punkti sa panid endale? Ma panin vähem. Ja see on see koht, kus ma jälle see sama hommikune mõte, et see ilmselt ei olnud aus. Mm-hmm. Ja aus ei ole ta mille poolest, aus on jälle sellepärast, ei ole ta selle poolest, et see on minu hinnang olukorrale. Mm-hmm. Aga inimesed, kes minu ümber töötavad, võivad mm-hmm. arvata teistmoodi. Ja loomulikult minu asi natukene ka eest tõmmata, mm-hmm. aga eest tõmmata sellisel moel, et ma katki ei tee seda asja, mida ma tõmban. Ei tõmba mm-hmm. seda köit, ei tõmba katki ja minu pärast seda masinavärki, mida ma sikutan ära ei lõhu. Mm-hmm. Et sama selle kokku leppida, et aga mis see õige siis on? Mm-hmm. Et minu õige ei ole võib-olla see, mis on sinu õige või tema õige. Aga ma arvan, et kui me koos sellegi ausalt üksteisele otsa vaatame, et see on see õige, siis see nii ta on. Mm-hmm. Et pigem just ongi siis nii nõutatud, et meeskonna hinnang leida. Meeskonnas siis ütleme, et ka ehitada selline tagasidestamissüsteem, et noh, et mitte ainult juht ei hinda, et kas on vaid ka teised meeskonna liikmed, nagu sportiski on ju, et aga mõlemad sõidame purjekat on ju ja teame, et mingil hetkel, et kui on soodimees hea või eestek on hea ja kui ei ole hea, no siis me peame selle rääkima läbi ja mingil hetkel võib juhtuda ka, et jahist mõni inime hääletakse välja. Ja peab tegelema sellega, et ta iseenesest enamasti asjad korda ei lähe. Ei lähe, jah. Et kunagi siin Nortali juht ütles üks vahva nagu lause välja, et kui nad veebmeediast hakkasid kasvama Nortaliks ja siis nendel oli nagu juhtmeeskonnas pinge. Ja siis Brit Alamäe ütles, et siis ta mõistis seda pidi, et halb ise ära ei lähe. Sellega tuleb tegelda. Ja kui seda pinget nagu välja ei saa, siis organisatsioon ei arene. Nii on, täiesti nõus. Ja kolmas küsimus, mis ma siis nagu küsisin ja palusin sul samamoodi hinnata siis, et kas teil õiged inimesed saavad õiged inimestega süsteemselt ja regulaarselt kokku ja on pühendunud siis ettevõtte visioonile. Ja see on ka, panin ka madalama hinde ja vastus on täpselt sama, et kas ma olen üleüldse kompetentne hindama mm-hmm. oma vaatenurgast seda ausalt, et mm-hmm. jõuan jälle tagasi, et seda saab ainult vastata meeskond. Ja kogu ringiga me jõuamegi sinna välja, ma arvan, et lõppkokkuvõttes selleks, et see sama, et kui tahad minna kaugele, mine meeskonnaga, mm-hmm. aga et meeskond saaks kaugele minna, võib olema meeskond käima ühte jalga ja saama asjadest ühtemoodi aru. Ka andma ise endale hinnanguid mm-hmm. koos mm-hmm. saadavad. Loomulikult hinnangute andmisel on õnneks on olemas, on leiutatud kasumi aruanne ettevõttel, mm-hmm. mis siis nagu ka näitab sulle, et kuidas sul keskelt läbi siis turu vastu läheb. Jah, selles mõttes, et ega päeva lõpuks ongi, et öeldakse, et olenemata organisatsioonist on ju, et ettevõtte käibe kasv näitab, et kas me suudame pakkuda teenust, meil on turul nõudlus, ettevõtte kasum näitab ära, et kas me suudame oma asju korraldada ka seda pidi, et meil jääb midagi lauale. See asi, et kliendid on meiega rahul, näitab seda pidi, et meil on ka omme kliente just. Ja lõpuks töötajad on õnnelikud, et meil talendid, ehk need, nii nagu sa ütlesid väga ilusasti, et ettevõtte ei ole midagi abstraktset, see on organism, mis on ju kokku pandud inimestest, kellel on unistused. On. Ja täpselt nii ongi. Ja kui need inimesed jooksid laiali, siis noh. Siis meil omme enam ei ole. Ja siis oled sa ise arvatusti kelluga jälle. Kelluga ilmselt olema kehva, et siis ma pean midagi muud endale leidma. Okei. Aga huvitav selles mõttes, et sellised mõtted, et mõtestad. Kui praegu sa mõtled, sa olid just nagu juhtisid kunagi siis ütleme, et jah, et tööstusettevõtet ja siis olid Merko Eesti juht ja nüüd sa oled Merko Gruppi juht, et kui palju need kaks rolli omavahel erinevad? Erinevad kõvasti.
Et täna oma head kolleegidega siis nii-öelda meil on gruppi või siis nii-öelda börsiettevõtte kontor on kõrval majas. Ja siis nii-öelda roheline maja, armas roheline maja on Merko Eesti maja. Et see on täna hästi hoitud. Kui ma täna uksest sisse astun, siis ma kindlasti pean astuma sealt uksest sisse teiste mõtete ja teise jutuga kui varasemalt. See sama, et lõpuks seal on inimesed, kes teevad oma igapäeva tööd ja teevad seda hästi. Ja see ei ole nüüd küll kuskilt ühtegi tarpead võtta, kes tuleb ja ütleb, et kuulge sõbrad, tegelikult peaks seda asja nii tegema. Ei ole ja nii. Ja rollid on erinevad. Ja eks see rolli mõtestamine ja leidmine ka uues töös, mida ükskõik, kes meist teeb, ongi alati üks väga vigur ülesanne. Ja see, kuidas see ülesanne õnnestub, et seda hindavad teised ja mõne aja pärast. Nii nagu sa ütlesid, et ega mingis kohast tuleb ju ka, et kasume aruanne seda näitab ja teispidi ka Merko aktsiahinda. Aktsiahinda kohta ei oska midagi öelda, aga me oma enda kasume aruande nimel teeme tööd. Hea küll, aga mul on selline asi, et meie tänastele kuulajatele, et juhul kui teil on küsimusi, te võite meile küsimusi esitada. Ja teine asi, et ma palun, et teist igaüks paneks kirja kaks või kolm kõige väärtuslikumat mõtet, mis sa tänasest, ütleme, meie vestlusest kaasa võtad ja mida sa võiksid ise hakata kasutama selle jaoks, et oma meeskonna siis sooritusvõimet nagu parandada. Aga vaatame, mis meil siin võib-olla pannakse kirja. Et hetkel vist ei tule. Nii. Et meil on, et ahaa, vahepeal on tõlkinud ka küsimusi ja vahepeal on siin toimunud ka powerscore'i hindamine, et meil täna oli ligi 100 kuulajat. Ma ei tea, kui paljud siin vastasid, 8 inimest on vastanud. Me näeme siin hindeid, et missugust on keskmised hinded selles mõttes, et on 7x7x7 võib suhteliselt võtta. Ja mida see pilt siis näitab, ongi see, et kui tahate seda powerscore'i kätte saada, siis tuleb need kolm numbrit korrutada läbi. Ja mis me oleme näinud, et tänasel päeval, et kui treenitakse juhtmeeskond, siis püütakse skoor viia sinna 7x29 juurde, et on 9x9x9. Et see on suhteliselt keeruline, nii nagu sa ütlesid, et vauvad, meil on igal ühel natuke erinev aru saama, aga võib-olla kui me meeskonnaks seda hinnata, siis ta tulebki selline välja. Mis tundub, et hetkel kõige madalam on, siis on just see, et kuidas me teadlikult ja süsteemselt ütleme, siis kommunikeerime või treenime või kuidas nagu sellised asju nagu toimetakse. Aga võib-olla saab uuesti näha, mis küsimused meile siin esitati, et siit me saame siit edes minna. Küsimus Ivo sulle, et kuidas meeskonna kriise läbite, et... Jah, et meil kriis õnneks jumalabiga ei ole, meil nagu kriise olnud, küll aga näiteks kui tuli korona 20. aastal ja tundus, et elu tõesti jääb seisma, siis ja töö kadus ära, et siis oli tõesti selline, ütleme, et raske olukord, keeruline olukord, aga kriisist läbi tulla aitab, mina arvan, et see on jälle maru lihtne retsept, valus, aga lihtne on see, et istu maha oma inimestega, oma meeskonnaga, vaata tõele näkku, ta lahti oma šabloon, millest sa pead läbi mahtuma. Sul on oma inimesed, kliendid, partnerid, omanikud ja ühiskond ja teed otsuse sellest lähtuvalt. Ja sa pead kõikidest lähtuvalt selle otsuse tegema. Ja sageli, kui niisugused asjad on, siis võib juhtuda, et kui on suuremad ettevõtted, kus omanikud on kaugemal, kiputakse seda otsust tegema omanike arvelt. Kui omanikud on väga käsipidi kallal, siis võib juhtuda, et lähevad oma inimeste arvelt või on ta siis jälle klientide arvelt. Aga et see tasakaalus otsus tuleb teha, ehk et paha ei lähe ära. Paha ei lähe ära. Paha ei lähe ära, pahaga tuleb tegeleda ja tegeledki nii hästi kui oskad. Mul just praegu üks klient, nagu, noh, et
nagu on muutuses seda pidi, et noh, nad on ise nagu mõelnud kogu aeg seda pidi, et juhid peavad olema need, kes pakuvad lahenduse välja, et me ütleme, et võtke endal nagu selline asi, nagu sa ütlesid, istu oma inimestega maha ja küsi neilt nagu lahendusi on ja noh, siis nagu koos vastu oma seda raamistikku sa valideerid. Ja koos, selles mõttes, et kes ütleb ühe mõtte välja, on minu arust absoluutselt ebaoluline. Oluline on see, et me loome keskkonna, kus neid mõtteid välja öeldakse. Kas ütlesin mina, sina või Mati või Kati, on täiesti ebaoluline. Oluline on see, et see mõte tuleb, et see mõte võetakse omaks. Ja selle mõte, kui mõttest saab otsus, et siis otsus viiakse ellu. Et just ongi, et luuagi sellised keskkonnad, kui nagu on kriitiline olukord, siis et kuidas me kokku saame, kuidas me niinimetatud seda kollegiaalselt nagu teadmist teeme, ja siis, et kuidas me otsustame, et kunagi oli Benetton India oli just rasketes olukorras ja juhid ei suutnud välja mõelda, et kuidas teha ebameeldivad otsuseid. Ja siis nad võtsid ka kokku täpselt samamoodi nagu seltskonna suuresuks, 200 juhti üle India ja siis küsisid, et mida me peame tegema, et tule sellest viletsest finantsseisukorrast välja. Ja need asjad, mis välja pakuti, olid palju hullemad, kui nad julgesid isegi mõelda. Aga kuna need olid nende inimest poolt vastu võetud, siis nad ütlesid, aga viime nad ellu ka, nad ütlesid, jah, et me peame organisatsiooni päästma. Ja nii oligi ja see muide meenutab mulle minu sama Brasiilia kogemust. Et inimesed väga hästi tajuvad ja saavad aru, mis toimub. Ja kui inimesed on ettevõtte patrioodid, enamasti nad on. Enamasti on. Ja kui ei ole, siis on midagi väga valesti. Et siis inimesed suudavad väga adekvaatselt orienteeruvad ja saavad aru, mida vaja teha ja võtavad ka vastutust. See ongi, et ise pakun ja seda pidi, et ma üks huvitav pilt on teitsa selline nagu tehtud, et kuidas me mõtleme nagu juhtimist, et sellis kristlikus kultuuris, et Jumal on üleval ja siis ta nagu annab alla käsud. Aga sellise puhul on ainult kasutusel üks protsessor. Juhul kui me ehitame seda pidi, et meil on probleem üleval ja me küsime alt arvamusi, siis meil on ju iga inimene on justkui nagu arvuti protsessor. Absoluutselt. Ja me saame palju rohkem neid valikud, sest nad on kõik ju andurid. Ja neil on rohkem ideid. Et... Ikka kõige paremini teab, mis turul toimub, teab meie müügiinimene. Jah, ma arvan ka, et selles mõttes. Küsimus nüüd selline hästi lihtne, et kuidas sa inimese oma meeskonda valid ja värbad? Mille alusel? Mulle meeldib põhimõte, mida ma üritan nii palju jälgida, kui saan. Aga seal on alati piirangu tõies. On see, et... Hire for attitude, train for skill. Et loomulikult ei ole see, kuidas öelda, 100%-line muster, mida kasutada, aga kui inimesel isegi CV-s ei ole ette näidata kõiki neid asju, mida sa just kui tahad, et ta oskaks, siis olulisem on leida sobiva, meeskonda sobiv inimene ja alati saab juurde õpetada. Aga kui sul on kõik oskused olemas, aga DNA ei klapi, siis ei saa see siit tõuse kunagi lendu. Kuidas sa seda DNA-d valideerid? Noh, inimene võib ju tulla, et noh, mõni on hea näitleja. Valideeridki nii, kuidas oskad ja vahel läheb ka puusse. Aga see on, juhtub sellel, kes teeb ja kes ei tee, sellel juhtub kunagi midagi. Nii et julgustan ainult peale hakkama ja kasutada ka muidu siin koha peal abilisi. Et näiteks kui inimeste värbamisest on juttu, siis erinevad testid, isiksuse testid, muu selline aitavad päris kõvasti. Ja sageli on see sama, et DNA võib klappida, mitte klappida, aga puhtalt sellepärast, et inimeste siis öelda, olemused või minu pärast diskid või mis iganes ei on erinevad ja lihtsalt inimesed mõtlevad ki erinevalt. Ja kui sul sellesse meeskonda ei sobi selliselt mõtlev inimene, see ei tähenda seda, et see inimene, kes ei sobi, oleks kuidagi halb või midagi muud, aga ta lihtsalt ei klappi sinna. Mõnes kohas öeldakse, et ettevõtte ei olegi pere, et ettevõtte ongi meeskond. Mitte, et juhul, kui inimene ei sobi enam meeskonda, siis ta ei ole mitte isksus on halb, vaid ta lihtsalt ütleb, et teil on võib-olla arengus rolli vajadus muutunud, võib-olla on meeskond ka niinud ümber komplekteerinud ja kõige huvitavam asja, mis öeldakse, et juhul, kui inimesed meeskonnas vahetavad, siis võivad aja jooksul ka väärtused muutuda. Täiesti võimalik, jah. Kas ja kuidas kaugtöö ja kodus töötamine on muutnud ettevõtte tulemuslikust ja meeskondade dünaamikat? Mina isiklikult ei ole suurem asi kaugtöö pooldaja. Eriti arvestades seda tööd, mida meie teeme. Jah, vahel raamatupidaja saab teha oma tööd, kui ta tahab kodust. Vahel saab mõni projekteerija või insener.
kes joonistab või peab midagi mõttetegevusega toimetama, tegema, osaliselt teha oma tööd kodust. See on võimalik. Aga ma arvan, et see me ala, et me ei tohi ala hinnata seda sama inimeste näost näkku rääkimist ühe õhu hingamist, nagu mida nimetan. Et see ühe õhu hingamine on äärmiselt oluline, et inimesed saavad kokku, nad saavad aru, mida nad koos teevad, miks nad seda koos teevad ja nii ta on. Loomulikult osaline kaugtöö ja see, et ei ole ka õige see, et inimene peab olema 8-5 kontoris tegema nii-öelda tagumiku tunde, et siis on kõik hästi, ei sugugi mitte, absoluutselt mitte, aga inimesed peavad kokku saama. Et see ongi, võtse, tihti peal ongi see kommunikatsiooni arhitektuur, et missugust tüüpi kohtumised meil on ja kuidas me neid nagu hoiame üleval ja Intel juht Andy Grove on kunagi öelnud sellise täitsa huvitava lause nagu välja, et koosolek on juhi meedium, kus ta kujundab hoiakaid. Ja kohvinurk on määrmiselt oluline. Kohvinurk on ka. Ja kohvinurgas peab kokku saama aegajalt et, ja kohvinurgas peab käima, et aru saada, kuidas siis meil läheb. Sa ise ütles, et sa käid objektidel nuusutamas. Mida see tähendab? Jaa, käin õhku hingamas. Käin ja hingan ikka teatud regulaarsusega üritan käia meie objektidelt ja platsidelt läbi, et hingata seda õhku, mis seal objektimeeskonnad hingavad eesmärgiga siis aru saada. Kas sa valideerid vastu seda neljast raamistikku või seal, mis nagu toimib? Seda ma teen alateadlikult ja ma loodan, et inimesed teevad ka, aga eelkõige ma vaatan seda, et mis näoga mulle objektimeeskond vastu vaatab, kas silmad naeratavad, kas tuju on hea, kas või on äkki mossis. Ja see on see kõige tähtsam osa. Loomulikult on ka vaatad seda, kas plats on korras või ei ole. Ja kas tööohutus järgmiseks on tööõnnetus tulemas või ei ole. Aga see kõik on paketi osa, aga kõige olulisem on siiski inimestel otsa vaadata. Küsiteks, et milliseid juhtimisraamatuid soovitad lugeda? Mulle väga see Jim Collinsi raamatud, üks oli heast suurepäraseks ja teine oli loodud kestma valikolla suurepärane. Jah, eks. Aga mulle võib-olla kõige lemmikum raamat, mida ma olen lugenud, on püha jumal ei mäleta autorit, aga Ketzer. Ka jälle Brasiilia Semko omanik, juhi ja omaniku. See on sama mees, kes kirjutas raamatu, kuidas panna piisonid lendama. Võimalik, jah, see ka Ketzer on see raamat, on ilmunud ja väga hea raamat. Sest see raamat just kirjeldaski see, kuidas piisonid panna lendama, et sellest, et kuidas, et juht peab usaldama oma inimesi, nii nagu sa ütlesid, ja et inimesed nagu toimetavad ise ennast ja juht kui usaldab neid on ju siis inimesed usaldavad juhti ja see suhe on ju alati vastupidi ja vaat see vist on ja sellest aga pärast me saadame osalejatele siis selle raamatu pealkirja ja kes annavad meile ütleme siin et võib-olla ma palun Ivat appi et kui need samad asjad et mis me teilt küsime et mis on teie jooks täna kolm kõige väärtuslikumat asja, mis te võtate siin kaasa, siis ma palun Ivale appi, et vastajate seas saame välja valida siis selle, et kes saab siis raamatu Ketzeri omanikuks. Et see on Ricardo Semler on raamatu nimi. Tuleb meelda. Okei, kui sa täna võtaksid nagu meie vestluse kokku ja noh, ma küsin nagu hästi lihtsalt, et võibolla see kaks või kolm nagu olulisemad punkti, et mida sa ise annaksid täna nagu kaasa soovitusel, et kui hakkad ehitama või üles treenima või komplekteerima võitvad meeskondi, et mis no oleks need üks, kaks või kolm nagu kõige olulised asja, millal sa soovitaksid mõttest mõelda? Mis on see meie eesmärk ja eesmärk soovitavad ikkagi meeskonnaga koos välja mõelda. Muidugi sellele eelneb see, et kes su meeskond on. Et, ja ta on natukene, tahab võibolla saada mõned iteratsioonid, et mida ma saavutama hakkan. Et see on saavutatav, see eesmärk, et ta on kuidagi pidi, ta ei tohi olla ka liiga lödi. Aga ta peab olema saavutatav ja kes sul seal meeskonnas on ja lõpuks ikkagi ainult meeskond koos teeb selle asja ära. Ja selleks, et meeskond koos seda teeb, see võib olla sageli valuline protsess, et inimesed kaasa saada, et inimesed
vahel võib-olla vaja vahetada kedagi meeskonnas, aga et enne Jim Collinsi paralleel, et kõigepealt võtame inimesed bussi ja vaatame, et oleks õiged inimesed õiges bussis õigetel kohtadel ja siis hakkame sõitma. Et see paralleel on päris hea. Eelmine kord, kui rääkisin Tarmo Ulla Swedbankas, siis ta tõi välja sellise vahva näite, et ütles, et juhi kõige suurem vastutus ongi õiged inimesed õigetes kohtadesse panna bussis paika. Ja juhul, kui seal eksid, siis see maksab kätte sulle 6-18 kuud. Mis sa ise arvad, mis sinu hinnang on? Võimalik, et rohkem. Aga olulisem see, et kui palju sulle kätte maksab või mida iganes, on tähtis tunnistada eksimust ja eksimus ära parandada. Ja kas midagi, järsku sul on iva mulle mõni küsimus või mõte või kuidas sa võid ise võtaksid meie tänase kohtumise kokku? Väga viljakas ja mina võtan kaasa power score'i. Okay. Ja kavatsen sellega nagu mõtiskleda selle üle ja visata meie meeskondadele lauale ja mitte visata, panna lauale ja ajusid rakistada selle ümber, et ka jälle paremini aru saada, kuidas meil läheb ja kuidas meil minna võiks. Jah, et võib-olla ongi see, et hindame ennast, saame teada. Ma ei tea, kas võib-olla see asi on nii õige või vale, on ju, see on nagu kehatemperatuuriga. Aga meil on vähemalt olemas indikatsioon, millel saab juba hakata reageerima. Just. Ja küll, aitäh kõikidele, kes te täna osalesite ja kohtume siin järgmine nädal. Aitäh.